ХӀокху хьадисехь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «إن ساقي القوم آخرهم شربا». Нахе хьо нагахь санна, нахана хи луш валахь, я молуш йолу муьлхха а хӀума хьо луш валахь, хи хуьлийла, сок хуьлийла, чай хуьлийла, иза башхало яц. Уггар тӀаьхьа Ӏайха малахь боху. Хьо нахе молуьйтуш валахь, хи далахь, масала, чай далахь, хьо волчу кхайкхина, масала, нах чай дуттуш хьо валахь, царна массарна хьа а доттий, цул тӀаьхьа хьайна дотталахь. Вуьйцуш лаьттачохь хьайна чай доьттина, ваьхьа ца хууш, я хи молуш валахь, масала, царна массарна дала а делла, цул тӀаьхьа молийлахь. Иштта Ӏеламнаха яа хӀума а дӀатоьхна хӀокху маьӀнах, хӀокху хьадисана чудогӀуш ду аьлла, юуш йолу хӀума. Нагахь санна нахана яа хӀума луш валахь, ара я чохь башхало яц. Дуьххьара вуьйцуш лаьттачохь Ӏайха а ца юуш, цаьрга яийталахь, цул тӀаьхьа волалахь хьо. Нагахь санна цара хьуна пурба лохь, масала, и хи мала, и яа хӀума яа, тӀаккха хӀума дац, амма дуьххьара дайна тӀаьхьа вола малолахь. ХӀара хаза хир долу суннат ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дийцина наха дӀатесна суннат ду, хӀара денда а деза вай. Иштта хӀокху хьадисо хӀун гойту вайна, вай хӀокху дино вай тӀаьхьахьоькхуш хилар, хаза хир долу, сийлахь долу гӀиллакхаш, бусалба нахана юкъахь уьш лела дезаш хилар, цу тӀехь вай латта дезаш хилар. والله تعالى أعلم.